Rā tuatahi ki Haina, rā tuarua o tēnei haerenga. Have piupiu, we'll travel. Kei Shanghai tēnei wā, um, and welcome to my room tour. Mōrena. Anei te ruma. Wow. All of this to myself. Look, jump on the bed even. Uh, anei a Shanghai, he wāhi tino ātaahua. We were spoilt for choice at our parakuihi, ā, koirā tētahi āhuatanga tino mīharo ki au, ā, ko ngā wheako hou. Kapa haka has become my passport to broadening horizons, to seeing the world, and it's all the more special being able to take our taonga tuku iho with my cousins from our marae to global platforms. Kātahi te whiwhi nui, kātahi te hōnore nui. And if you want to see more of these life-changing experiences, maybe more kai, a bit of katakata, kia ū tonu mai, have piupiu, we'll travel.